hpawng hpe e, anhte ni ndai hpungyan hta na e, ang wa saga. Yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna, rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwipyaw nga a hka. Anhte ni shawng nnan Karai Kasang kaw akyu hpyi la ga. Chyeju hpung shingkang arawng sadang hte e, asu hkup ai hpa Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn nga ga ai law. Madu a chyeju si gaw nhku hta dai ni kasi pyaw la ai, ni hta rai timung, nang Wa hpe e la kamsham na, anhte hpu kawa sala, grau hkum shawng hkam hte e, anhte kanu kawa jan, shing grau ngai, yan kawa ni a chyeju ntsa nnan, Karai Kasang a chyeju san san hte sha, hkam la lu sai hte maren, Karai Kasang a hkam hte e, anhte ni akyu hpyi chyeju shakawn ai, akyu hpyi hpawng hpe rai timung, ya ndai hkying ten kaw na hpung wa na rai nga ga ai re, Madu Karai Kasang Wa e, ndai du sa wa ai, nu wa hpung sha ni, sara ni, hpunau ni hte rau sha rai nna e, Karai Kasang Wa man hta anhte ni dum nta nnan, ginhtawn chyeju shakawn hpawng ai lam hta rai timung, Karai Kasang Wa anhte hte e rau sha, shang lawm ya let e, anhte hpe e, rau nna e, Karai Kasang Wa ra shaw ang sharawng ai chyeju shakawn hpawng hkying ten lu na matu Karai Kasang Wa, anhte hpe lam madun ya nga rit, chyeju jaw bang ya nga rit, agu alau mahkra hpe timung, Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, tsan shakang kau nna e, nang Wa hkap la ai chyeju shakawn hpawng nang Wa shapring dai shangun ya nga rit, ngu nna, ahkying aten mahkra hpe e, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan akyu ra hpyi ang nawng ga ai, Tsaw Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte ni, hpung hte mahkawn langai hpe rau dum sharawng ga, mahkawn 317. Grai chyeju kaba sai, yang gaw ya ndai ten hta gaw, jahtawng hkyu ma lai jaw na, jaw ai lam hpe e, nye tsawra hkungga ai, Reverend Jingjaw Martin ya na e. Dai gaw ya, kalang ta, htawng lahkawng hkyu ya hte gaw, tsawmra ni, shawng shara lai wa hte nga ya hte ma, malu lahkawng, kalang ta jahtawng hkyu ya, dai ni, hpan nau lahkawng ya, jahtawng hkyu ya i, yang gaw dai ni, ya hte manu wa, Samu San Awng hte lahkawng ma, langai, ngai hkra rai na, jahtawng hkyu rai na, shaman ya na, ran gaw, chyum daw katut ni hti rai na, jahtawng hkyu ai lam hte, galaw ga, ran gaw, kahpu ba hpe shawng htu majaw, kanau hpe htu. Luka laika daw ba 2 daw ji 21 hta, dai ma hte matu gadoi lam jaw na, matsat ya nhtoi du jang, hkritung hkriwang e shi garai n rawng yang, lamu kasa shamying da ai amying hte maren shi hpe Yesu ngu nna shamying mu ai. Mawshe a tara hte maren shanhte a jasan jaseng ai nhtoi du jang, shadang sha alat shagu dai Madu a matu chyoi pra ai ngu lu na, nga nna dai Madu a tara hta ka da nga ai hte maren, dai ma hpe Madu kaw sa ap ya na matu mung, dai Madu a tara hta tsun da ai hte maren, hkridu lahkawng shing n rai, wora kasha lahkawng hkungga nawng ya na matu mung, shan gaw dai ma hpe Yerusalem mare de woi sa mu ai. Dai ni Yesu Hkristu gaw anhte matu lam shagu hta kasi re. Karai Kasang Yesu Hkristu mungkan ga hta hkum shan sa dagraw ai shaloi, kanu kawa tai ya ai Yawsep hte Mari yan gaw shinggyim masha sat ai lam hta Yesu Hkristu hpe sari sadang rawng ai hku na, Yuda hpung hte hkrak matsat ya rai jang, matu gadoi ning shamying ya ngut jang, Mawshe tara kaw rawng ai hte maren, hkridu lahkawng, wora, n law htum gaw, dai hte hkungga nawng nna, shi matu galaw ya ra ai, ngu hte maren, dai hpe hkrit tsup ya lam, anhte mungga kaw mu lu ai. Dai majaw, dai ni America ga du jang gaw, dai daw laman gaw, nla dim hpa gaw, n ra ai hpa majaw, lungkawt na birth certificate lu sai, dai hte ram taw sai, dai daw laman ra gaw, n hpyi sai ngu nna, kalang la anhte dai daw laman la lam hpe, atang ahpa n rai na matu ndai bai shadum ai. Shi ya, Yesu hpe pyi naw Mawshe tara hte maren galaw yang, tara hkan woi ai, kashi ten kaw na, anhte kanu kawa ni hkrak re galaw dan jaw dai ni, dai kaw, dai daw laman la ya lam, anhte jahtawng hkyu ya lam gaw, mungga hte mung bung pre ai magam bungli rai nga mayu ai, chyeju kring ai magam bungli rai nga mayu ai. Nga shang, shang ya ten hta e, anhte jahtawng hkyu, shawng lam hkam wa ga, shawng lam hkam wa ga, ni mali zinghka nhtoi kaja, Karai Kasang a chyeju hpring ai shani hta e, dai anhte kashu kawa, salang, Hkawhkung Sawng Kam, Lawhpa hte ningrum ningtau jan, hkrit nau nyoi yan hpe Karai Kasang shaman ya ai, ma naw majaw i, Hkawhkung naw hpe e, ai wa sai, December 28, 2020 ning hta e, hkawhkung gara shangai chyinghkai la lu ai re, dai ni gaw anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe Karai Kasang jaw da ai, ning 12 htu na shaman manggala ga tsun ya ai, Karai Kasang hta akyu hpyi ai lam hpe galaw nga ga ai re. Ndai Karai Kasang chyeju hte e hkam la lu ai shadang sha, Hkawhkung naw hpe e, Myu Sut Ring, Hkawhkung Myu Sut Ring ngu nna, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi myit ningsang hta, shi hpe e anhte mying shamying rai na, dai ni Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe jaw da ai hpungting ni hte maren, shi hpe hpawng htu na, shi hpe mying shamying, mying shingteng jaw ga ai re. Ma ndai gaw, grau nna, ngwi pyaw hkam kaja, lu su lu su nga mu nga mai, Karai Kasang man masha man e myi man pa nna, grau nna kanu kawa hpe arawng jaw ai, myu sha ni hpe tawn wa lu ai, ningbaw ningla shadang sha kaba tai kau ga, ngu nna, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a myit ningsang hta, shaman ga tsun let, shi hpe e jahpawt htu mying shingteng jaw dat ai law. Ni mali zinghka nhtoi kaja, Yehowa shaman ya ai nhtoi hta anhte kabu let bawng nga ga ai re. Yehowa Karai Kasang gaw anhte tsawra hkungga hku wa salang Hkawhkung Shawng Kam hte kanu kana jan hkrup shit lau nyoi yan hpe, hpungdim maka jahkrum grep nra shagung rai mi jaw hkrit tsan kabu hkum lam hta, lakawn lanawn ya rai nna, dai hta e mayat maya gumja gumhkra galu kaba wa shangun nna, grau na chyeju lam hta lam woi nga hta e, dai wa sai, Jun shata 28 ya shani gaw, shayi sha Lu Madaw hpe, Karai Kasang a chyeju hte rau sha rai nna, hkam la lu na matu chyeju hkaw hkap jaw ya rai nna, ya dai ni Yehowa ndat da ndai nhtoi hta e, grau na shi hpe e Yehowa man de woi sa rai nna, ap nawng nga ahkying aten hta e, Yehowa Karai Kasang gaw ndai sha, shayi sha Lu hpe e, hkying aten minit sakan shagu hta makawp maga, bausin lanu lahku ya rai nna, shi hpe e chyeju lam hta lam woi ya marang e hkum kawng shingyan tsawm htap, myin yan hpaji kungzet, Yehowa Karai Kasang a man masha man hta myi man pa lu ai ngu ai, lani mi na nhtoi hta e mungga hta mahta ai hpaji a muk nu kaba tai, sut lu nga mai kan chying ai chyeju mung hpring tsup, sari sadang hte hpring tsup ai hte rai nna, anhte myu a arawng mung a ginhtawng hku nna, masha daw wa hpe woi awn ningshawng, mung hpe up lu ai, masha hpe ninghtoi lam de woi sa wa lu ai, hpung shingkang shadan shadawng lu ai, shi ninghkring tai wa u ga she, shi a mying shingteng hpe e, Pau Hkum Satet N Jat Mai ngu nna, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a amying ningsang hta e, amying shingteng jaw dat ga ai law. Mungga hpe e shadum ni hti na re. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sanli wunli rai nga ai, Kana nsi nai si shabrai tawn rai nga ai. Dai ni kashu kasha lu ai ngu anhte kamsham ai ni gaw, masha atsam hte n re ai, Karai Kasang nan jaw ya, Karai Kasang kamhpa nna jaw ya re, dai majaw anhte mung Karai Kasang hpe kamhpa hte kashu kasha hpe matut nna, bau maka nna, Karai Kasang hta hta ap na me e kashu kasha yan hpe woi lakawn na matu ahkyak nga ga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte galoi mung galaw nga ai hte, nan kanu yan kawa hpe mung kalang bai tsam ai lam, galaw sa wa na re. Tsawra ai hku kawa Salang Shawng Kam hte kanu kawa, hkrup shik tau ni ai, ya ne Karai Kasang gaw nan hpe e, kamhpa hte e, ndai ma hkan nau hpe e, jaw sai re, rau na me e, ndai ma hkan nau hpe, Karai Kasang tsawra ai, Karai Kasang matu madik ai hku na, Karai Kasang a mungga hte maren sharin achyin nna, ma hpe atsawm sha, ma yan nau hpe atsawm sha bau mada nga na ma kun? Rai sa, Karai Kasang nan hpe nna, ma yan nau hpe atsawm sha bau mada lu u ga, nan kanu yan kawa dai ni kaw na, ndai ma yan nau hpe Karai Kasang lata hta ap da na kun? Karai Kasang lata hta ap da sai hte maren, Karai Kasang chyoi pra Wenyi n-gun lagaw jaw nna, ma yan nau hpe chyoi pra ai dinghpring ai shu shan hta tut nna, bau mada lu mu ga, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi mat ga. Tsaw htum ai Yehova Karai Kasang e, na a chyeju kaba la nga ai law, anhte kahpu kawa salang, shawng kam hte ningrum ningtau jan kanu kaw na, hkup hkyit dau myaw ai hpe tsawra nna, Karai Kasang gaw kashu kasha, mayat maya na chyeju jaw ai hta e, ning rai nna, ma mali hpe e hkam la lu sai re. Ya dai ni chyawm gaw Karai Kasang jaw ya ai ma naw madaw hpe anhte tau hkum yu sut ring ngu na, amying shingteng jaw, Wunpawng htunghking hte maren jahtawng htu nna, shi hpe dai gaw let bat jaw ai lam galaw nga ga ai, hta sha n-ga, kasha lu hpe e, tau hkum seng dat ai, ngu na me, mying shingteng jaw jahtawng htu let let, na a lata hta anhte akyu hpyi ap ai lam galaw nga ga ai re law, Karai Kasang Wa e, ndai Karai Kasang jaw ya sai, ma tau hkum naw, ma Myu Sut Ring hpe e Karai Kasang gaw, kanu a hpyi lung kaw na dai ni du hkra, ni hte ni lakawn wa nna, dai ni ning rai nna kunghpan wa nga chyeju dum ai law, shi ntsa e, shi hkumhkrang hpawng ring ai lam hta, kaswi kasa amying ana hkumhkrang mahkra hta hkum tsup hkup ai hkum matut na wawng ring wa lu hkra, mungkan ga na ali baw ana ahkya mahkra kaw na tawt lai lu hkra, hkumhkrang hkum tsup hkup ai hkum wawng ring lu hkra, myit masin kunghpan ai lam hta, bawnu machye machyang kung ai zet ai hku kunghpan wa lu hkra, wenyi lam hta kaji ai ahkying ten kaw na, Karai Kasang hpe tsawra, mungga hpe myit lawm ai kanu kawa hpe madat mara rai na matu kunghpan galu kaba wa lu ga. Myu Sut Ring nga hte amyu hpe e sharing shachye ai, tau hkum ta hpe sharing shachye ai, sut law law hte e, hpaji sut, wenyi sut, mungkan ga na, lu su nga mu nga ai lam law law hte, ring ai, chying ai, nga ntsa Karai Kasang jaw ya mi ga, ngu nna myit shayi ya ga ai re, shi shawng lam mahkra hpe Karai Kasang hkum tsup ya mi ga. Shi hpe bau mada na rai nga ai, kanu yan kawa, hku kana ni yawng a ntsa Karai Kasang hpe hkum tsup ai chyeju jaw ya mi. Hpyi ga hpyi ga ai re, Karai Kasang wa hta sha n-ga kanau rai nga ai, ma Seng Jat Mai hpe mung, dai ni na a kalang bai hpyi ap ga ai, ma ndai hpe e, grau nna me e, kanu wa yan a hpyen shingma hta e, ni hte ni kunghpan galu kaba wa nga hte, ma Seng Jat Mai mung shi hkumhkrang nawk malung nga re, mungkan ga na ali baw ana ahkya, hkum ai n shaw n kap lam mahkra kaw na Karai Kasang hpaw mara nna, ma hkumhkrang kaswi kasa amying ana, bawnu machye machyang mahkra hta hkum tsup, bawng ring wa lu hkra, ra n rawng ai hkumhkrang hku na bawng ring galu kaba wa lu hkra, akyu hpyi ya ga, shi bawnu machye machyang, Karai Kasang, ni hte ni shi hta rawng nga ai, kunghpan nga ai hku na, atsawm sha kunghpan wa lu ga, myit masin hkau hkum wa lu ga, grau nna myit ai mang ai lam hta, asak hte hkan na hku na zet wa lu ga, akyu hpyi ya ga, wenyi makam masham lam hte nawk kaji ten kaw na, Karai Kasang a lam hpe myit lawm hkum lawm rai nna, grau nna wenyi hta Karai Kasang hpe hpang gara ai hku sha, a tai lu ga, ngu nna akyu hpyi ya re, Karai Kasang wa ma hpe bau mada nga ai kanu yan kawa ntsa, Karai Kasang kaw na, n-gun atsam jaw nna, ma Seng Jat Mai hpe mai kaja hte hku kunghpan galu bau mada lu mu ga, ngu akyu hpyi ya re, Karai Kasang wa ma mali a kanu kawa rai masai re, grau nna Karai Kasang kaw na, ma hkan nau ni hpe mai kaja hte hku na, bau mada lu na, hpaji machye machyang, n-gun atsam, hkam kaja chyeju jaw nna, ndai kashu kasha ni a majaw, myit pyaw ai kabu gara dinghku hta e ring chying dan da nna, Karai Kasang chyeju hpe grau grau shakawn lu ai, hkawhkam matu jaw ya mi ga, ra nga ai ja gumhpraw sindip ni ma, Karai Kasang chyeju jaw ya mi ga, ra ai lam jaw nga nga ai rai timung, chye hkrang la Madu Yesu mying nsang hta, chyeju lam hte sawt lu ai Karai Kasang hte wa ai. Amen. Chyeju hpung shingkang arawng sadang ai hping hpung tai sumsing lamu na Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang, makau maka mausin lanu lahku let jaw ya nga ai, lam woi ya nga ai, chyeju shinggyim shingna npu hta e, anhte a prat ra sak hkrung hkawm sa lam ni lani hte lani, tsawm htap galu kaba mayat maya gumja gumhkra lam ni hpe e hkam la lu na matu, lam woi la ai hkrum ga ai majaw chyeju dum ga ai law. Dai ni Yehowa san da ai mali zinghka nhtoi kaja ndai nhtoi hta e, anhte kabu gara let rai nna, anhte tsawra ai hku kawa saban hkawng hkum shawng kam ai kanu kaga jan hkup shik dau ni ai yanu wa ni hte rau rai nna, chyeju shakawn ai myit masin hkungga hte rau rai nna, na mying ningsang hta anhte hpawng bye let, chyeju shakawn let rai nna, nang Madu hta e anhte akyu ra hpyi nna shawng lam hpe ap nawng lu na matu hpaw hkang lu la ga ai, chyeju dum ga ai law. Anhte tsawra hkungga hku kawa hte kanu kawa yan hpe Karai Wa hpung shi maka jahkrum garep n ra shabung rai, ngwi pyaw hpyi tsan hku hkrun lam hpe naw nawn ya nga hta e, kanu mungdan kaw na Myen mung kanu mungdan kaw na me Malaysia ga, Malaysia ga kaw na me ya ndai America mungdan, Indiana mungdaw de nang madu lakawn lanawn rai nna, dai ni gaw lai wa sai shaning, Covid ni grai byin nga ahkying aten hta e, dum nta htingbut htingra chyeju hpe e hkam la lu na matu hkaw hkang hpe nang madu hpaw ya rai nna, nang madu dum nta masha ni hpe lakawn lanawn ai hta e, Karai Kasang a chyeju a marang e hkam la lu ai wunli kaba nan rai nga ai re majaw, nang madu hta e grau nna, anhte nu wa hpung masha ji nban ni, magam gun ni hte rau rai nna, gu gu di di rai nna, ap nawng lu ai lam garai n lu galaw shi ai re majaw, Wa Karai Kasang e, ya dai ni gaw, du hkra ladaw htup kanu rai nna me e, ahkying aten ang ai aten hta e ning rai nna, nang madu a mying ningsang hta e chyeju shakawn ai myit masin hkungga hte rau sha nna, na lata hta anhte ap nawng nga ga ai re. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, grau nna, hkan yen a na prat hkrun lam, dai hta grau nna hkan mu wa ni ngu ai tsam hte nang madu shagrau tsaw ai. Nang madu madun shatsam ai shara de e shan yan hpe lakawn lanawn wa rai nna me e, grau nna nang madu a chyeju san san de sha, madu hkam la lu sai, htingbut htingra hta e, shapraw nta, dum nta hta e, shim shim lum lum rai nna me e, nga lu ai kaba la ai chyeju nan rai nga ai law, ngu nna ma yin la nga ma ai re. Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga gaw hku kata hta e, dai ni hte ni mayat mayam hkum ja hkra wa na chyeju ni hpe lu la rai nna, shadang sha de shi sha sut ningnan hpe mung bai, ndai laman hta e, Nta ngu gaw kadai rawng ai ngu hta hkan ai. Hpyen du wa rawng ai nta hpe gaw, hpyen du wa nta, sara ni rawng jang sara nta, damya ni rawng jang damya wa nta. Nta gaw shi shi, kadai rawng ai ngu hta hkan ai. Mare salang wa rawng ai nta hpe, mare salang wa nta. Ndai nta gaw, hkawhkum ni nta rai, hkawhkum. Hkawhkum nta sha nga jang, anhte shara chye na, mu lu ai. Nta gaw, ndai spiritual world nta gaw, Yehova rawng ai nta hpe she, Danma ngu hpe Jinghpaw Wunpawng sha ni gara hku wa shang rawng ai kun? Labau hpe bai hku, bai hku, bai hku, bai hku, bai hku. Moi na e hku ai nta hpe majoi joi rawng ai. Dai hpe ngut sai nga jang, nta dai gaw, mai hkran mai hkran moi na prat sa ni hpe shaga, masha pyi rai n htawt jang, na hpaw shawng htawt a ta? Gun hpai na, dai ni hpe shawng pang taw, jang wan, wan pyi gaw wan nnan she ngut ai hku rai nga i, wan pyi sa n re, wan nnan, wa kaw na wan nnan galaw la ai. Galaw ai, ya anhte sai wa hku gaw dai, hpai na hpe, nat, nta si ai wa, nta hpe ya, nat. Nat jaw ten gaw, anhte gaw shi ban hte sha, nat jaw ten gaw, nat nta mung majoi gaw, anhte masha hpe, dai anhte jaw jau ai nat ni hpe gaw, shara jaw ai, wan. Ndai hpe yu, majaw ndai, moi na sa sa sara ni gaw, Wunpawng sha ni hpa mung majoi, shi a nta gaw anhte hte nga jang n ai, dai nta hpe ya nat ra ai, Wunpawng sha ni gaw, Ningshawn sha lai, ningshawn sha lai, ningshawn sha lai, ningshawn sha lai. Anhte gaw, anhte hkrai n nga, ndai hkinghkawng hpe ga ai. Dai ni Hkristan tai wa shaloi gaw, ningshawn sha lai ngu shaloi, ya nang gaw, anhte mu na re, nang gaw, ningshawn poi ngu sha na ga, nta ningshawn chyeju shakawn akyu hpyi hpawng ngu na, ga, ndai ga si langai hta gaw, ningshawn sha lai, dai lawm ai, chyeju shakawn ai, lawm ai, akyu hpyi na, lam su lawm, ma, htawng su ai dai gaw, ma jaw ai, chyeju shakawn ai, anhte, sha ni, America ga du hpyi, ngu shaloi, hkying lai ga hta bai yu, Wunpawng sha ni labau hpe hti yu na, nang gaw Israela ni anhte Chyum laika kaw lawm ai gaw, ndai hku n galaw i, bai yu shaloi, ya tsawm sha yu shaloi gaw, ndai lam lawm ai gaw, Abraham shi du ai shara n-gup gaw, Karai Kasang hpe karan ai. Hkungri galaw na, matut mahkai nawku ai. Hku yang gaw, Ningpawt Ninghpang daw ba 12 daw ji 7 kaw na hti dat ai shaloi, Abraham gaw tinang a buga hpe kau da ya anhte hkawm mat wa ai shaloi, 12 daw ji 7 hta a gaw na, shi hkawm mat wa shaloi, Karai Kasang shi hpe jaw na, Hkanan mung de du, Shehkem ngu ginwang kaw ai, Mora ngu ai shara kaw, wa myit hpun hpang kaw shi du ai. Dai shaloi, Karai Kasang hpe shi matut mahkai na, Karai Kasang a hpaw tsun ai hta, ndai mung hpe, na a mung hpe ngai jaw na re, ya nang kabye taw shara hpe ngai jaw na re, nga Karai Kasang tsun ai hte, kalang hta tawn hpung ni galaw na, Karai Kasang hpe nawku ai. Daw kaba 13 hpe bai yu shaloi mung, nang hpe dai mung jaw na hta n re, sha ma naw naw jaw na, kalang ta, tawn hpung ni, moi gaw nawku jawng n nga i, Abraham a ten hta gaw, tawn hpung ni galaw na Karai Kasang. Anhte dai ni anhte Hkristan prat hta n-gun sha nga ai gaw, Abraham tawn hkungri hte Karai Kasang hpe matut mahkai ai, dai ni, hkau hkum nta gaw dai ni n-gun sha nga ai gaw, Karai Kasang hpe tawn hkungri kalang bai galaw na, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, Karai Kasang a ga si hpe kalang bai myit dum ai lam, rai nga ai. Anhte ning re ai hkying aten hta, ya, kalang la anhte nta n shawn nga jang i, nta nnan kalang ta de na rai, n shang rawng ya shang jang gaw, anhte chyeju hpyi na ngu ga, hkum na she, kalang la bai hku se, dai ni, nga kau jang hpyi nang wa, ya hku ra wa sa hpyi ma, ya wa wa hpyi mai ga, Karai Kasang hpe hkungri hkan nna kalang bai, kaba ten gaw anhte nta sha ni hpe, sha ni, Nambat langai gaw chyeju shakawn na lam lawm ra ai. Chyeju shakawn na lam lawm nga sai ni, Shakawn Kungdawn, 119 daw ji 12. Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Ndai ga dai ni hta tsun na, Yehowa anhte hpawng hkum ni hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe kaning di dang wa lu na. Malaysia de chyawm nem hte na chyeju anhte n mu ai grai naw nga na, nang kaw du ai kaw na, Karai Kasang lakawn wa chyeju anhte ni hte hkan mu ai ga, n rai ai. Nsin chyip re ai ya ndai, mahkrum majaw nna, shanhte hpang hkrat chyu hti mahkrum majaw laklai ai lu, hpat ai wat hkrum wat, ye, mung kaw na la sa wa ai gaw, ngai naw chyum mai ai, ga ni mung, nga ja ni, lawm mat wa, ye, grai ahkai yu timung, n lu sai, ngai mung ja, ja tawn da nga jang, grai ahkai yu timung, n lu ai gaw, lu mahka, lu mahka, tara de lu mat ai hte shi, myit taw ai hte, hpat ai, wan hkrum ai, hkaw hkaw de de, ye, hkam nga ai, amyu myu de kata hta, lang na America wa sha shut sai, hpa myit ai, ye, dan re kaw na Karai Kasang ni, ni re dum ta, ai gaw, ma mung hpring maw hpring maw re kaw na, anhte Indiana ni a akyang gaw, tu na tsun tsun, tu na tsun tsun de, hpring maw hpring maw rai na wa, kai lu wa she na nga. Ya, ku dang wa na. Ndai hte asak hkrung ai hku rai nga, Karai Kasang a chyeju hpe sawn yu nna, gara hku wa lu na ngu hpe, n tang wa re gaw chye ai, gara hku wa wa na. Anhte Hkristan ni kalang lang gaw, chyeju gara hku hkam la na, chyu nau myit jang mung, nawhpa myit hte gale wa, chyeju mung nawhpa jang, n hkrak wa hku, Satan gaw hkra hku Karai Kasang hpe lu da chyeju, hkra hku wa wa, ndai mung anhte myit ra hku, anhte hpe Karai Kasang jaw ai chyeju grai law timung, hpa na hku rai, chyeju kawn na de. Anhte hpa n lu kaw na Karai Kasang jaw ai chyeju hte, Hpakan hpaw lau ban langai, Sen Awng kaw na grai lu chyu kaw na matsan mat wa ai jang, shi hpe hpa anang grai, grai lu chyu kaw na grai matsan mat wa sai. Ndai gaw ngai maw gaw hpa n lu lung wa ai hte, ya grai naw lu ga de. Grai lu wa ai hte hpa n lu wa, ya grai naw lu ga de. Oh, shi na origin hpe chye jang gaw, Karai Kasang kaw na kaja nga Chyum laika hta, chyeju jaw ai wa, she n lang hkam la, ndai chyeju ni hpe myit yu jang, ndai myit gasat hte hkrum jang, nta kaw du jang chyeju mu na, kashu kasha chyeju mu, chyeju mu shingdaw jang, manang ni na grau law wa wa, chyeju mu gaw tinang hkam la hpe shakawn jang gaw, grai pyaw, manang ni hte shingdaw jang gaw, myit pyaw wa, anhte numsha law law lu, numsha ni a ga sa grai law wa, numsha num dan wa, numsha grai lu, chyeju gaw hkan shingdaw hkawm jang gaw, ngai lu la chyeju grai law ai, gara hku wa na ta hte san. Dai ni, hkan wa ni lu la, nta chyeju, kasha chyeju, wa ai hkum la, Karai Kasang kaw chyeju shakawn hkum la, nawng jau ai lam. Dai lahkawng ngu na hta, chyeju hpe shakawn nna Karai Kasang hpang de sit shang ai. Nambat langai de, lahkawng ngu na, chyeju lu la ai hpe Karai Kasang kaw hpyi hpyi ap na, Karai Kasang ga akyu jai lang na matu. Dai re, dai majaw akyu hpyi la ngu gaw, Karai Kasang e, ndai ma nang jaw ai re law, akyu hpyi ap ai de, n ngut ai hku rai. Ndai kashu kasha hpe Karai Kasang nang ra ai hku mai, hpa hku bau n ta? Karai Kasang e, ndai nta nang jaw ai re ngu gaw, n ngut ai. Ndai nta gaw ngai hpa hku galaw? Ndai nta hpe Karai Kasang nang ra ai hku, hpa hku jai la? Ndai lahkawng re ai. Dai ni anhte Jinghpaw sha ni chyeju grai lu ai, chyeju hpe n chye lang jang mung, chyeju gaw lu ai hte, dai chyeju hpe Karai Kasang ra ai hku chye jai lang jang mung, Karai Kasang ra ai, dai majaw lahkawng gaw, dai ni, dungdan ni, dai re, chyeju hpe jai lang ai, dai ni, ka dingsawn de, chyeju hpe, dai ni, nang gaw dai ni dingsawn gaw ndai chyum daw n hti jang gaw ra ra nga i, dai majaw n hti ga. Katsa 27 tang na shakawn kungdawn 91 kaw na 3. Galoi mung gaw na ga ai, ndai n hti jang nta matu ni hkawt na shu, hkawn hkawt na, ndai hti jang hte ai nga, anhte sara ni ndai n hti jang ra ra nga, bai hti na bai. Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, nta gap da ai ni n man sha galaw kau na hku ai. Yehowa gaw dai mare hpe n sin yang, kau sin ai ni kaman sha sin kau na mu ai. Jahpawt jau jau gaw, a shana aten rai n tsit n tsang re ai hte, pyi ba let shat sha timung, kaman shara rai nga ai. Shi gaw dai lam shi a tsawra ai ni hpe naw yu nga ma ai, a jaw nga ma ai. Kashu kasha gaw Yehowa jaw ai si rai nga ai, dai na a hti na si shabrai zawn rai nga ai. Nta ngu hpe ndai hku dai chye na ga i? Dai ni sociologist ni ndai shinggyim masha nga ai lam hpe hkaja ai gaw, shara masum bai hta e hkye la. First group, second group, third group, ndai hku. First group gaw nta e, shinggyim masha yawng, dai first group rai hkrat ai. Nang a, nambat langai. Second group gaw workplace de amu galaw shara, second group de. gaw, nta kaw rai nga lam mung n ngut ai hte amu galaw sa, Bible dan gaw, first kiss hte second kiss gaw galoi mung hkying taw, aten hpe tawt yu yang mung, kalang lang maren ram re ai ga, amu hkra hte wa hte, up nna hti matsat hku, dai hkum shi galaw ni gaw, nta kaw nga ai hte, wora hte nga ai. First kiss hte second kiss nga ai, aten hku nga nau. Dai gaw, third kiss hku naw nga ai, third kiss hku gaw amu galaw ma ni hte, nta ma ni hte, third kiss hku social gathering re ai, da nawku jawng zawn re ai, wora gym zawn re ai, kaka, ala, yawng gaw social gathering, wa dana bung ai ni, majaw third kiss ai re. Dai shaloi masha langai mi myit hkam ja na matu, masha langai mi myit pyaw na matu, ndai masum tup ra ai. Dai ni shinggyim masha gaw, nta ngu ai hpe, first kiss re ai chye na. Nta kaw n pyaw wa gaw, second kiss kaw ma n pyaw. Nta kaw n pyaw wa gaw, third kiss kaw ma. Nta kaw galaw hkat na sa wa jang, bungli kaw mudawng hpe ra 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 ra. Ra ai ni gaw nta kaw madu jan de galaw hkat na jawng hpe sa wa na, jawng ma ni hpe shi pyi rai, shi ngai laika san na, shi san ai, kadai n chye ai, class n chye ai, na tsun tai sa n chye ai. First kiss gaw asin lu. Lu dan de galaw hkat na sa wa, jawng ma e sa tu. Shinggyim masha ngut ai re. First kiss gade ai. Dai hte hpe nta kaw asin lu de jang, nawku jawng kaw sa wa yang, dai tsun ai, Yehova dai nta hpe n tsap na yang, Yehova rawng ai nta, dai first kiss na nta gaw, Yehova rawng ai nta hte nang hkai na rawng ai rai yang, Yehova rawng ai nta, Karai Kasang rawng ai nta. Shinggyim masha pyaw ai lam dai first kiss pyaw lam, nta hkyik hkam ai hte n seng ai, lasha hpung hte nta n seng ai, Karai Kasang rawng lawm ai nta, dai hta n lam ai. Dai hpe myit yu sai, Chyum laika gaw, kaw na hpan da shi kaw na, Karai Kasang gaw, shinggyim na hte shinggyim na hte hpan ai ngu hpe anhte chye, rai timung, dai gaw a baw lawm a ta da, Karai Kasang gaw shana hte shagu Adam yan Ewa kaw sa ai, ngu hte gaw, Karai Kasang gaw shan hkawng hpe fellowship rau nga na re. Ndai hkawng, dai n lawm ai hte, Karai Kasang hte fellowship n galaw ai hte, Adam hte Ewa n galaw ai. Dai majaw dai ni, first kiss mung anhte dung nta ni hte, yawng hkyik ai hkrai re nta ni, nang na hkyik ai ni, ngai na hkyik ai ni, shinggyawng n ra, America na gaw yawng hkyik ai ni re nta gaw, yawng hkyik ai ni, yawng galaw da hku, dai nta hku, pyaw re ai kaja wa. Rai timung, Karai Kasang n rawng lawm ai nta, Karai Kasang hpe n sharawng ai, anhte grai sha rawng jang, gade hkrai nta, jaw na re. First kiss ngu ai nta gaw Karai Kasang. Ngu shaloi, ningshawn shang la ai hte Karai Kasang dai ni kaw na nang gaw Karai Kasang nang rawng nu yawng a hte rawng mat sai ni? Moi na hkum gun hkum pai nat ngu ai, moi na anhte jaw ai nat chyawm gaw, dai gaw tawng tai ga, shi rawng taw sai. Shi ai ten hta shi hpe jaw na ten n jaw jang chyawm gaw, dai ni ru wa, dai ni anhte Karai Kasang gaw, anhte gaw, shawn shang na ngu mat ai, dai hku re, anhte hte Adam nan Ewa gaw shana hte du jang Karai Kasang sa chye ai nga hte, dai hku chye na lai ga, shana du jang Karai Kasang gaw anhte sa chye ai, Karai Kasang anhte kaw sa chye ai ngu hpe, dai ni, shana shagu, anhte nta masha ni, ma ni, shada da, nta hte n-gun jaw hkat nna, lu ai rai jang, shani tup na manghkang shana, n hte shi taw jang, hpang hte Nehpem ni, kabu ni gaw, nta gaw, America gaw anhte yawng ba, grai grai yawng hpyi tai grai grai i. Hpyi tai grai mung nga ma ni mung, hpyi hpyi nga nga jang, hkum bawng nga nga wa i. Lakin hkum bawng ngut jang, yup yu bai nga wa rai na. Hkum hpyi tai. Rai timung, ngai, tawng sha yu yu, nta gaw ma ni hte, nta shagu, woi hpyi lu ai gaw, hpyi re. Ya anhte ma ni, hpyi ai, hpyi ai. Dai nta gaw woi hpyi dat ai. Sha tu ye hpyi, Sunday school sara ma ni hpyi ya kun n mai. Nta gaw woi hpyi mai. Ma ni ga chye shaga de hpyi ai. Dai ten kashin kashet ya na, ma loi law wa jang, dai hpe n hpun dat wa she, ma ni nau kashun na pyi kai bai nga na pyi yang, yawng n kam hpyi ai. Dai shanhte hpyi hpyi na nga ai dai, shinggung lam du ai. Dai gaw Karai Kasang hte rau nga ai hkawt dai ai. Ten hpring, anhte nta gaw Karai Kasang hte shara, dan Abraham gaw galoi mung hpring lu, galaw ai. Mawshe galaw na Karai Kasang gaw, nawku sa sha, nta gaw Karai Kasang hte rau nga na. Dai majaw, nta ngu gaw nambat langai, nta masha ni, nta ni, ndai nta hpe Karai Kasang hte rau rawng jang, Mawra second, third, fifth rai n amu gaw a si n chye timung, nta wa pyaw jang, shinggyim masha gaw jahtum sin sin jang gaw nta wa ra le, amu gaw gade pyaw tim yup n mai, jawng gaw gade pyaw tim yup n mai. Nta wa, dai majaw first place hpe shapren da jang, ndai nta gaw Karai Kasang a shi lum ai lam du sai nga jang, shinggyim masha langai a di ga ra ai, shi dai hpring lu sai. Dai first place a si n chye jang, amu gaw gade pyaw ya, anhte kalang na America gaw dai hpring byin wa i, nta gaw n pyaw jang, taw second place kau pyaw na wa. Nta wa ten kun hkrit n wa wa, dai second place nau pyaw jang gaw n jaw sai. First place hpe pyaw hkra, anhte galaw na. Dai gaw, ndai nta gaw first place gaw anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, anu wa ni pyaw jang rai sai dai hku sha hpe, anhte gaw, majing jinghku madu ta ma yawng hpe tsin dum ai shara, ndai nta re ai. Nta n lu shi jang gaw, manam hkanum mayu tim yak ai dai, i kanu wa sa timung, grau sa timung, tara jahkraw wa madu shut ta mung kai ni, nta nga ai, sa wa nga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, nta mung mari da sai yaw, sa chyai marit, ngu rai nga ai. Nta mung hpe, madu ta ma ni hte, pyaw pyaw law law nga na matu. Dai kaw na lahkawng nga gaw, nawku hpung masha ni ya na zawn na, tam tai tam ai tam tam re gaw, anhte hpe, bawlung hpawng na matu re, chyu shi na matu re. Tat, tat, please, na masha ni hpe anhte nta gaw woi sai. Second place, amu kaw na, ndai nta gaw anhte shing shara ai. Shaloi, ndai nta gaw Karai Kasang hpe woi rawng na matu, hpa wa sha a ta? Eden hpung gaw Adam na yawng a hte Karai Kasang n mai nga ai. Karai Kasang hta, Karai Kasang hpa baw ra ai ni hte chye na jang, Karai Kasang n mai nga ai. Dai re, dai gaw jahtum ai gaw, Karai Kasang hte Adam na yawng rau n nga ai, kaga ga san hkam ai gaw. Dai majaw, nambat langai gaw, ndai nta gaw Karai Kasang hte rau nga lu na, anhte nta masha ni hpa baw tam na, Karai Kasang ra ai lam hpa baw re, Karai Kasang ra ai lam hpa baw re ngu hpe, madu jan madu wa kashu kasha ni galoi jawm tam na. Dai majaw, Karai Kasang gaw Adam na Ewa hpe dai masing n di ma ai majaw, Israela ni hpe Abraham hku la la na amyu ngai shatai nna Karai Kasang gaw, nanhte hte ngai rau nga madu ai. Nanhte lu su sai, nanhte nga mai sai, Egutu kaw ngai nanhte hte rau n mai nga. Anhte Hkanan mung de wa ga, dai kaw ngai hte rau nga ga. Karai Kasang gaw dai Hkanan mung de sa wa na matu, Israela hpe a baw bai galaw la. Nanhte ngai hte nga chye na matu, nanhte gaw chyoi pra ai matu ai ya, dai Egutu ni zawn nga sai, ngai hte rau. Dai majaw, nanhte san seng na, chyoi pra, nanhte ngai myit ai hku myit sha, shanhte hpe shaning, shaning dai hpe shaning la. Nna kai, ngai nga gaw ning re re, nawku hti ngu gaw, Karai Kasang a ra ai lam example shatai, chyoi tsat ai gaw, kaning re, kaning re, kaning re, ai wa. Anhte, nawku hti ngu gaw, Israela ni sa jang, hpa dum wa jang, anhte Karai Kasang gaw chyoi tsat, yubak hte n ra Karai Kasang hte gaw sa shadum la na nta wa timung, dai hpe bai wa gaw, nawku hti ngu gaw sa sharin la na Karai Kasang lam hpe, anhte nawku jawng hte shanhte n du jang, lani mi lang hta n du jang, shanhte grai mara hpang, Karai Kasang ra ai lam hpe myi hte chyaw sa mu lu gaw, dai nawku hti ngu gaw, dai ni shara magup kaw Karai Kasang ra lam hpring na, dan jaw dai ni anhte nawku daw jau ai ngu shaloi gaw, mungkan ga na lam mahkra myit, Karai Kasang lam jawm myit hte, dai re, dan jaw myit hte, family devotion ta gaw, Karai Kasang hpe woi nawku daw jau jau ma ni gaw chye ai wa. Ta gaw, nawku hku gaw ma ni hte atsawm sha woi lu jang, nawku kata gaw chye lu, ya ngai mung, ma law rai gaw, ya ngai dai shaput na ma ni hte, doi gaw shai wa i, shawoi gaw naw kaji ngu nna, anhte hpyi hpyi nga jang, kata hpu mung tawn la tim, hpang e shanhte hte hpring hpring, Karai Kasang hpe shaga tim, gara hku gaw, Karai Kasang hpe hku re, Karai Kasang gaw, tsun jang shanhte chye nga jang, Karai Kasang hte seng ai hpe, Karai Kasang hte rau chye nga wa. Dan jaw, dai ni anhte kamsham ai ni gaw, Yehowa hte rau chye nga na, nta gaw Yehowa Karai Kasang hte rau chye rawng na, asak hkrung lam gaw Karai Kasang hte rau chye hkawm jang gaw, chyeju gaw n myit dai. Chyum laika gaw, chyeju hkan tam mu nga galoi, Yehowa hpe tsaw ra ai ni, Karai Kasang a hku hkan ai ni gaw, chyeju gaw hkan nang, anhte gaw chyeju gaw n hkan nang ra, chyeju gaw anhte gaw hkan nang, anhte gaw Karai Kasang gaw hkan nang ra ai. Dai ni shinggyim masha ni dai hpe n hkan hku galaw i, anhte gaw chyeju gaw hkan nang hkawm na Karai Kasang gaw n hkan ai. Dan jaw, Chyum laika gaw, chyeju gaw hkan nang ai, Karai Kasang ra ai hku asak hkrung jang, Karai Kasang ra ai hku nga jang, Yawsep lu ai nta gaw chyeju hkan nang, htawng kaw lu jang, htawng kaw chyeju hkan nang, shi gaw nhtan hkan nang hkawm ai. Yehowa hte rau nga jang, chyeju gaw hkan nang ai. Nta, shawan gaw, nta masha ni hte rau ya, anhte nta lu ai ni hkrai rai nga ga, anhte lu nta hte, anhte grai rawng nga ga ai kun? Karai Kasang hte rau rawng nga ga ai kun? Anhte dai rawng nga jang gaw, nga jang lagawn wa nta. Gade tsaw ra ai ni mung, na, na ai jang yu jin wa. Gade tsawm ai hpung mung na jang n tsawm wa. Shinggyim masha, anhte a lung a rai ni gaw, anhte hte myit hkrit lam n lu jaw ai, ahkying hta lu jaw ai. Gade hkyik ai mawdaw mung mari da yu ga, gade hkyik ai lung a rai sa mung da yu ga. Lahkawng masum lahkyen bat mi lam gaw grai jaw ai. Dai kaw na gaw, yawng ma, yawng ma, yawng ma, dai hkang gaw, kam yu wa sai, nga hkrum na. Ta lu ai, Karai Kasang chyeju rai sai, ta lu ai, Karai Kasang chyeju rai sai. Yehowa hte rau rawng ai, Karai Kasang ai. Karai Kasang ra ai hku ndai hte first home, the first home, ta hpe anhte gaw gap la na. Ndai first place ngu ai nta gaw Karai Kasang hte rau chye rawng ai ni, chye nga ai ni gaw, second place gaw amu hte sa jang, Karai Kasang hpe hpai sa mat ai. Karai Kasang hte rau asak hkrung jang, dai second place gaw n hpai sai gaw, anhte kashu kasha ni mung, jawng gaw, dai kaw na third place ngu ai, social gathering ni rai nawku, ai sha, ndai jaw, ndai, na hte rawng ai, ndai first place, second place, third place ngu ai, ndai ka chyeju taw ai, rai nga. Dai ni anhte, lang lang, first place gaw, second place gaw, hkawm hpring galaw, third place gaw, hkawm hpring galaw. First place, ma ni, ma ni jawng gaw pyaw ngu, nta gaw pyaw re. Nta gaw singkye ni jawng gaw. Nta, rau, rawng woi rawng rai, shang dum ai hte nta shatai shatai. Ma ni, kai kaba la ai, rai na re, rau, ma Karai Kasang hte she rau rai nga, Yehowa hte she rau rai nga, ra lawm ai chyeju, ya na grau nna, hpang la lu na re, anhte mung ndai, ngu nna, dai lam. Hkum shawng hkam Yoba hte anhte a ning hta na jan rai nga ai, tawng ni a mungga hta e, Karai Kasang jaw ya ai, mungga hpe e, dai ni shanhte, anhte hpyi sa ai hpungwoi sara ni hte, numsha ni hte, htingbu htingyu ni, nlang hte, grau tsup let, anhte Karai Kasang hpe hpung nna, chyeju dum myit hte, mu ai sha ni hpe jaw ya rit kau nna, du na ra ai ten hta mu kau nna, anhte nlang hte hpe daw ya lu ai Karai Kasang myi man hpe kau nna, tau let kau nna Karai Kasang hpung shingkang kam lu ai hpun dinghku tai nga u ga, nna mung anhte chyu hpyi nga ga ai hku le matu nna dai ni, ndai mu mai lusha hpe e, tsawra myit hte myit la karum ai, poi up ni, lusha tsap awn ni, sa du karum ai, yawng a nlang hte a ntsa mi, Karai Kasang kaw na chyeju ngwipyaw kabu gara ai, masin matsa ai hte e, kabu gara mai chyeju jaw ya nga rit ga, anhte sa du nna, shang lawm ai hpungmawng shagu mung ndai mu. Madu jaw ai. ya.